Kaya ndai, anhte lata kaw du nga sai camera gaw, Fujifilm kaw na shapru ai, hpang jahtum shapru X-T20 ngu ai camera re ai. Ndai gaw entry level hta jai lang ai camera re ai, ya ndai gaw hpa baw rawng ai, dun mat na re ai. Shaloi gaw, re ai. Ndai gaw, Fujinon lens AF 18 55 millimeter f/2.8. Lens re. Ndai gaw lens hood. Wow. Series a hpang jahtum pru ai. Yam solo. Ndai gaw Fuji a owner manual re ai, ndai gaw grau hku kayat na, grau hku jai lang ngu na hpe madun ta re ai. Rai. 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 Rai sai. X-T20 ngu ai. Rai. Nsa mung grai tsawm ai, ndai gaw. Fuji X series na X-T20 gaw, achyang hte silver ngu ai gumhpraw nsam lahkawng pru ai, ya ndai gaw gumhpraw nsam silver nsam re ai, ndai gaw grai mung lang manu ai, ndai gaw shi a video camera ni kayat ai na matu. Alu gaw sap ma. X-T20. Ndai gaw, anhte sumri. Ndai gaw charger sumri. Ndai gaw charger re ai. Ndai gaw battery. Ya ndai X-T20 hpe. Battery bang dat yu na kalang ta chyam na re. Ndai X-T20 gaw, X-T20 gaw, X-T2 ngu ai professional camera a sensor, kanau ngu na shamying hkrum ai re ai. Sensor mung APS-C sensor re ai. Maren re ai. 24.3 megapixel mung maren re ai. Rai, ndai gaw 18 55 millimeter. Mai gi a chye, language ni grai naw lata la. Ndai gaw language ni French ni, Dutch ni, Spain ni, Portuguese ni, Italy ni. Kachin nga gaw ya, ndai ya hpang e ya anhte galaw shapraw na ra. Ya gaw Kachin nga grai n rawng shi taw nga. Kai dai gaw dik naw lata la ni. Dik gaw, dai ni gaw, dai ni gaw 17 re ai. Shata. Taman mali re ai, re ai. Grai. Mai sa wa. Mai sa. Ndai gaw, grai mung lang manu ai. Grai mung tsawm ai hte, shi a yet ai shaloi na, image quality mung grai hkrak ai hku na, ya yet chyam yu na re. Nang shawng kye lu na. Kaya ndai sumla gyet taw ai sara Gam Htun hpe masat masa gyet da na re ai. Aish. Hkaw ai ba. Oh, tsawm nga e. Ndai gaw touch screen mung ra. Ka, nang dai gaw, ka. Tsawm ai ya. Memory card naw bang ra, memory card bang la ba. Ndai hte rai sai, ndai gaw XT20 hpe unboxing, Kachin version hku na shapu tawn da re, XT20 mung. Anhte Kachin ni lata wa du sai, Karai Kasang a chyeju rai sai, chyeju kaba sai.